Kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo eniphulaphula nikuzo. Ewe kaloku kuyagqeberheka ukwenjenje. Mhla ka-26, mhla ka-27, mhla ka-28, ewe nje zonke eGqeberha.